Бур ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Удмуртиын кужмоятэмын луозы паспорт но миграци режимъёс. Со сярысь верамын вал туннэ терроризмен нюръяськонъя ӧриын. Ньыль лыдпусэн туннэ герӟало Трокай Борисовлэсь вордӥськем нуналзэ. Кудӥз шонер, валэктоз Вероника Ваулина. Нош Пермь шаерын удмуртлыклы сӥзем нунал ортчиз. Кыӵе мылкыдын но малпанъёсын уло отысь 20 сюрс пала удмуртъёс, вералоз Александр Бикузин. Удмуртиын кужмоятэмын луозы паспорт но миграци режимъёс. Со сярысь верамын вал туннэ терроризмен нюръяськонъя ӧриын. Кенешон азьвыл чакламын ӧй вал. Элькунлэн тӧроез сое ортчытӥз югдурез лыдэ басьтыса. Вераськон мынӥз шаерын улӥсьёсты терроризмен герӟаськем кышкытлыклэсь утён сярысь. Катрадлыкез утисьёс веразы, кыӵе ужрадъёс та дырлы быдэстӥсько. Татын ик пусйизы: нимысьтыз утиськозы дыкужым но эстӥськон огъетъёс, транспортэн герӟаськем объектъёс. Озьы ик верамын вал терроризм но экстремист идеологиен нюръяськонъя федерал планысь ужрадъёсты быдэстон сярысь. Соин валче бадӟым саклык висъяськоз ивор вӧлмытӥсь ёзэтъёслы, интернетын блог нуисьёслы но мерлыко сайтъёслы. Элькунлэн тӧроез йылпумъяса вераз: калыкез утён ужын чыры-пыры ужпумъёс ӧвӧл, асьмеос ваньзэ лэсьтыны кулэ терактъёсты алон понна. Кужмоятэм радлыкъя ужаны кутскизы Ижкарысь полицейскойёс но. Урамъёсын тросгес патрульёс ужало. Нимысьтыз саклык трос калык люкаськылоно интыослы но шоркарысь валтӥсь объектъёслы. Полицейскойёс пусъё: улӥсьёслы асьсэлы но сакгес кариськоно. Ӵапак сак луэмез понна полицейскойёс нимысьтыз пусйизы Хохряки школаын дышетскись Екатерина Камышеваез. Куатетӥ классын дышетскись нылаш соослы ышем адямиез шедьтыны юрттӥз. Туэ гужем гудырикошкон толэзе Ижкарын улӥсь кышномурт шор площадьын ЦУМ вузкаронни палан 86 аресъем анайзэ ыштӥз. Со учыр сярысь кышномурт центральной площадьысь центральной стационарной постлэн полицейскойёзлы вазиськиз но анаезлэсь тодмотъёссэ вераз. Кӧня ке дыр ортчыса, полиция 02 номеро телефон пыр вазиськиз, жингыртӥз ныл, Катя Камышева. Катялэн гужем каникулъёсыз вал. Пичи выныныз ӵош ялан ӝуась тылэз адӟыны мынӥзы. Отысен ик ышем песянаез пумитазы. К нам подошла бабушка, спросила то, что я потерялась, ну, ничего не помню. Помогите мне, пожалуйста. Я начала её расспрашивать. Потом, ну, там всё расспрашивала, как, где, ну, чтобы хотя бы что-то вспомнила. Но она ничего не помнила. Решила позвонить в полицию. Ышем песянайлэн чыжы-выжыосызлэн полицие ӝог вазиськеменызы но нылашлэн юрттэменыз песянай гуртаз вуиз. Но полиция нылаш сярысь ӧз вунэтэ. Школаысь вань дышетскисьёс азьын Екатерина Камышеваез грамотаен пусйизы но час кузьмазы. Анайзэ но ӧз вунэтэ. Нылызлы кышкасьтэм но вӧзысь адямиос сярысь сюлмаськон мылкыд пыӵатыны быгатэмез понна тау карон кагазэн пусйизы. Пётр Пушкин, Светлана Оконникова, Константин Ижболдин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бюджетъя нырысетӥ лыдӟонъёс ортчозы вуоно арня вискын. Депутатъёс пусъё: воштӥськонъёс одно луозы. Со сярысь вераз бюджетъя ужась ӧрилэн кивалтӥсез Софья Широбокова. Со валэктӥз: вуоно арын Удмуртие федерал центрысь ватсаса миллиард но ӝыны манет вуоз. Коньдон кутӥськоз мерлыко ужпумъёсты сэрттыны. Со нылпиослэн шутэтсконазы субсидиос, эм оборудование басьтон, йӧскалык учебникъёслы печатланы мыноз. Ӵектонъёс вань промышленность удыслы юрттон пумысен но. Со сяна оскон вань: федерал центрысь коньдонэн лыктӥсь юрттэт бадӟымгес луоз, ватсаса 2 миллиард манет вуоз. Штрафез но алиментэз тырымтэ понна машинаез нуллыны лэзись правоез талалозы. Таӵе кат кутэмын Кун Думаен. Кытын верамын, адямилэн тыриськонъёсыз 10 сюрс манетлэсь бадӟымгес ке, сое руль сьӧры пуксьыны уз ни лэзе. Кун Думаын таӵе ужрадэз валэкто сюресъёсты кышкытлыклэсь утёнэн. Депутатъёс пусъё: ӵемысь штрафъёссы люкасько, кылсярысь, бай семьяосысь нылпиослэн. Соослэн сюрес радлыкез тӥямзы понна 50, 100, 200 сюрс манет штрафъёссы лыдъясько. ГИБДД-е тыриськонъёс сяна катэн чакламын алиментъёсын пунэме кылемъёс но судэн пуктэм коньдон берыктэм герӟаськем мукет учыръёс. Экспертъёслэн чакламзыя, выль кат улонэ пыӵаны кутскиз ке, правотэк кылёзы 450 сюрс пала Россиын улӥсьёс. Соин ӵош кытын озьы ик пусъемын: тыриськонъёссэ ворсам муртлы автомашина нуллыны луонлык берыктэмын луоз. 18-тӥ, 19-тӥ, 30-тӥ шуркынмон яке 1-тӥ толсур. Ньыль пусэн туннэ герӟало Трокай Борисовлэсь вордӥськем нуналзэ. Солы луыса ик валантэмъёс но кылдо. Югдурен тодматскиз но валэктыны тыршоз Вероника Ваулина. Трокай Борисов быдэсак Удмуртилэн улоназ бадӟым инты басьтэ, со сярысь тодыны кулэ. Озьы ик тодыны кулэ вордӥськемзэ но. Но ӵапак та юанъя валантэмъёс кылдэмын. Одӥгъёсыз шуо, Трокай Борисовлэн вордӥськем нуналыз 19-тӥ шуркынмонэ, нош выль стилья — 1-тӥ толсур. Тодмо историк, публицист Николай Кузнецов шонерен лыдъя та дырпусэз. «Дело» со финн ужаз Трокай Борисовлэн анкетаяз печатламын, нош отын вордӥськем нуналзэ Трокай ачиз пусйиз. Борисов Трофим Кузьмич ачиз киыныз. Почеркез, медицинаен кӧня ке дышетскем адями бере со, вылӥ образованиен, соослэн почеркъёссы мукетгес адӟисько, но со ачиз со гожтӥз, ас киыныз. Мон шуисько, туннэ нуналын но, азьланяз но мед луоз ни одӥг лыдпус. Со вордӥськиз 1-тӥ декабре 1891-тӥ арын. Ачиз озьы гожтӥз бере, озьы ик асьмеос сое тодэм вайыны кулэ. Николай Кузнецовен ваньмыз соглаш уг луо. Трокай Борисовлэн вордӥськемез пумысен эшшо одӥг нунал чузъяське. Со 18 шуркынмон. Интернет вотэсын арлы быдэ сямен та нуналъёсы эчешон кылдэ. Та учыре юрттыны-валэктыны быгато архивысь ужкагазъёс гинэ. В метрической книге Троицкой церкви села Алнаши Елабужского уезда Вятской губернии имеется актовая запись о рождении 18 ноября 1891 года, даты, естественно, указаны по старому стилю, Трофима, родители его, деревни Кизековой, крестьянин из Вотяков Кузьма Карпов и законная его жена Мелания Фёдорова. Фамилия в актовой записи не указана. Озьы бере, вуж стилья Трокай Борисовлэн вордӥськем нуналыз 18-тӥ шуркынмон. Нош выль стиле выжытоно ке, татын но могӟетъёс кылдо. Ортчем даурын 13 нунал ватсаськиз. Соин Трофим Борисов анкетаяз 1-тӥ толсуре вордӥськиз шуыса гожтӥз. Нош урамын 21-тӥ даур. Табере ватсаны кулэ 12 нунал. Озьы бере, выль стилья Трофим Борисовлэн вордӥськем нуналыз 30-тӥ шуркынмонэ тупа. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пермь шаерын удмуртлыклы сӥзем нунал ортчиз. Татын улӥсь удмуртъёс понна пӧртэм ужрадъёс ортчизы. Лыдӟиськонниосын, нылпи садъёсын, школаосын но культура юртъёсын, нимаз площадкаосын кенешон-вераськон радъямын вал. Удмуртлыклы сӥзем нунал радъяськиз Куеда ёросысь Бадӟым Гондыр гуртын. Татын ог 95 процентэз улӥсьёс удмуртъёс. Но анай кылын вераськемез туж шер кылод. Пиналъёс пӧлын удмуртэз тодӥсьёс воксё но ӧвӧл. Югдурез тупатонлы ик сӥземын вал та пумиськон. Удмуртиысь делегация лулчеберетъя, дышетонъя нимысьтыз мастер-классъёс, кенешон-вераськонъёс ортчытӥз. Нылпи садын воспитательёсын, анай-атайёсын пумиськон ортчиз. Анай кыл, сое дышетон амалъёс сярысь вераськизы. Но гуртоос понна валтӥсь юан — удмурт кыллэн кулэлыкез. Гуртын но, дорын но нылпиосын ми ӟуч сямен вераськиськом, удмурт сямен ум вераськиське. И кулэ ӧвӧл на удмурт сямен? Кытчы бон мыном удмурт кылэн? Кулэ ӧвӧл кадь со. Тани шуисько ке, удмурт сямен ке юаз, удмурт сямен вераны ум быгатӥське, ӟуч сямен ке юаз, ӟуч сямен но ум быгатӥське, сыӵегес инде. Соин ик ми воспитательёсты, анай-атайёсты татын люкаськом, ми соослы валэктӥськом, пиналъёслы-то ми ум валэктӥське. Соин ик анай-атайёс, воспитательёс, дышетӥсьёс сое валэктыны кулэ, что анай кыл кулэ, пичи пиналъёслы кулэ луэ быдэ вуэм бӧрсязы но. Туннэ нылпи садэ ветлӥсь 100 пинал пӧлысь ог 10-эз гинэ удмурт кылэз тодэ-вала. Школае мыныса но удмуртэз соос уз дышетэ, сыӵе предмет ӧвӧл. Быдэс Пермь улосын та вакыт одӥг гинэ школаын, Киргаын, удмурт кылэз дышето. Но татын но анай кылэз нуонъя сюлмаськонъёс ичи ӧвӧл. Удмурт кыл но, удмурт литература но ми доры туэ вообще ӧз вуы. Тӥни со ласянь мынам ӝожтӥськонэ, художественной литература ласянь ӝожтӥськонэ, словарьёс ми пала уг вуо. Элькун министерствоос дась юрттыны Пермь удмуртъёслы. Удмурт литератураен нылпиослы шудонъёсын юрттэт сётон сярысь вераськемын. Лыдӟиськонниосы выль книгаос вуттозы. Но кутсконо ас бордысен, семья куспын вераськонын ке но удмурт кылэз кутоно. Мылкыд ке ӧз луы, юрттӥсез но уз шеды. Лулчеберетъя но туризмъя элькун министерство дэмлаз коллективъёслэсь кивалтӥсьёссэс Ижкаре люкалляны. Тодон-валанъёссэс но быгатонлыкъёссэс узырмытон-волятон вылысь нимысьтыз дышетсконъёс радъяськозы. Кулэлыкез вань нылпи коллективъёсты азинтыны, соосты пыд йылазы султытыны, соослы юрттыны кулэ, тани утчаны кужым кулэ кызьы ке но репертуарзэс шедьтон пумысен, тупатон пумысен. Со ведь ик юрттэ удмурт кылэз возьыны, куке коллективе ветлӥсь нылпиос вань. Кырӟало, экто, со ик гажан мылкыдэз кылдытэ удмурт кылмес дышетыны. Таӵе пумиськонъёсты радъяны кичӧлтӥсь луэ йӧскалык политикая министерство. Удмуртлыклы сӥзем нуналъёс озьы ик ортчозы на мукет улосъёсын. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спасибо, Анна Леонидовна. Сьӧлыко, укылтэм пиосмуртъёсты серекъясь нылкышно. Таӵе выль кышномурт образ удмурт кылбуретэ пыртӥз Алла Кузнецова. Кылбур чуръёсыныз со бӧрдӥз но серекъяз, шара вераз лушкам малпанъёссэ. Со ог вакыт кужмо но ненег, дӥсьтӥсь но кышкась. Туэ 29-тӥ шуркынмонэ Алла Кузнецовалы 75 арес тырмысал. Дэри ёросысь Октябрь посёлокын кылбурчилы буре ваён ӝыт ортчиз. Татын ик каргурт библиотекалы Алла Кузнецовалэсь нимзэ сётон сярысь ужпум ӝутӥзы. Азьланьтэ Светлана Кибардина. Мынэсьтым адӟонме эн утчалэ тӥ, адӟонме мон ачим йырчукин бекмыльтӥ. Ӝож чуръёсын ӵош чузъясько шулдыръёсыз. Ӵапак сыӵе вал кылбурчи, Ашальчи Оки премилэн лауреатэз Алла Кузнецова. Солы сӥзем ӝытын поэтлэн трос кылбуръёсыз но кырӟанъёсыз чузъяськизы. Тодэ ваёнъёсынызы люкиськизы эшъёсыз, Алла Алексеевналэсь творчествозэ гажась адямиос. 12 арес котырын со удмурт сямен гожъяны кутскиз, но солэн сыӵе чебер со кылыз, малы ке шуоно, со кыллы нимысьтыз дышетскыса уд дышетскы. Вот со потэ сюлмысь. Тани шуо, мар со кылбурет. Ӟуч сямен вераса, поэзия — это лучшие слова в лучшем порядке. Вот сое умой-умой малпано ке, вот Алла Кузнецовалэн со кылбуранэз, вот тылобурдлэн кырӟанэз кадь, шурлэн жильыртэмез кадь, сое дугдытыны уг луы. Алла Кузнецоваез вунэтыны уг луы. Со удмурт кылбур дуннеез сонетъёсын, акросонетъёсын, акрочуръёсын узырмытӥз. Солэсь бадӟым быгатонлыкен кылбурчи луэмзэ кырӟанъёсыз но калык пӧлын улӥсь кылбур чуръёсыз возьмато. Алла Кузнецова — Инмарен быръем кылбурчи. Солэн ӧвӧл вылӥ дышетскемез, солэн школаез — ачиз улон. Кутянова соку «Кенеш» журналын редакциын ужа вал. Лыктэ Алла но кабинетысь кабинетэ потаса ветлэ, ветлэ, ветлэ. Кытчы ке но пуксьыса кылбур гожтэ но вае. Оло солэн азьло малпанэз вал, оло али соин лыктӥз, шуо. Нош ветлэ, ветлэ, нош. И одӥг пол лыктэмаз со быдэс подборка дасяса кельтыны быгатэ. Та ӝытэз радъяз Алла Кузнецовалэн сузэрез Людмила Сазонова. Кылбурчилэн трос печатламтэ ужъёсыз кылизы. Людмила Сазонова вань архивзэ люказ. Тани та тетрадь Флор Васильевлэн Алла Алексеевналэсь чуръёссэ тупатъямъёсыныз. Удмурт литератураысь таӵе узырлыкез калык но адӟыны кулэ. Марысь мар ке монэным луиз ке, Лиля, шуиз со, тани аслэсьтым гожъямъёсме тыныд кельтӥсько, мынам трос рукописьёсты. И квартираысьтым музей мед луоз, кылбурчиослэн музейзы мед луоз, шуиз вал со мыным квартиразэ. Но тӥни озьы пӧрмиз, что квартираез но ӧз лу, ачиз но быриз. И мынам кызьы ке но, мынам но арлыды трос ини, кызьы ке но солэсь ӵемтэмзэ быдэстоно шуыса малпай. Людмила Сазонова вазиськонэн потӥз Дэри ёросысь Октябрь каргурт администрацие библиотеказылы Алла Кузнецовалэсь нимзэ сётон сярысь. Али дасясько ужкагазъёс. Кылбурчилэн 75 ар тырмонэзлы сӥзьыса, со тау карон но буре ваён луоз. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵапак та минутъёсы Сюмси черкогуртысь лулчеберетъя юртын йӧскалык дӥськутъёсъя ёрос куспо этномода фестиваль-конкурс ортче. Дэбес ёросысь чеберлыко киужъёсъя юрт фестивальын кык коллекцизэ возьматоз. Елена Чермянина «Мелодия шумящих подвесок» нимам бичетэныз тодматоз. Чеберъяськонъёс варни шайысь шедьтэм вашкала арбериосъя лэсьтэмын. Йырчеберъямъёс но, чыртывесьёс, гадьвесьёс, со чисто лэсьтэмын куроысь. Азьло ик лэсьтӥм вал ми валъёсты, гадь вылын со сыӵе чеберъямъёс ведь. Нылкышно дэрем вылэ дӥсям, учким, до того милем чебер потӥз, сэре куинь дэремъёс озьы лэсьтӥм на. Шунды пусъёсыз туж чебер адско, кӧня тани ми возьматӥм, ветлӥм ке, калык паймыса учке туж юн. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Пумиськом котьку сямен ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.